na marboru Silaban. Jongjong hami son, i ma dongan saparsaoranmuna, i ma STM Immanuel Saguba. Jadi molo tung songon on pe parjongjongnami, i ma sian dongan sahutamuna. Uli las ma roha ni halak ito di bagasan sadari on, alana marlas ni roha hita, i ma naung sohot ianakkonta manjalo pamasumasuon nangkin sian angka huriana, ba sai anggiat ma tutu rumah tangga na sitiruon on anakkonta on di jolonta, tarlumobi di jolo ni Tuhan. Jadi di bagasan sadari on tutu ba tu halak ito lae, alana sian STM-ta adong do anggaran dasar, do anggaran rumah tangga. Ba dipasahat hami ma on sadari on tu halak ito. Ba otik so sadia pe ito, ba ala naung i do kesepakatanta. Jadi songon sidok ni situatua ma dohononnami, sititip ma sigompa, golang lohang parahupna. Otik sadia pe siluanami annon, sai godang ma pinasuna. Jadi so tu anak hami, si Aldo te? Si Aldo namanya, ya kan? Nah, Aldo, bahwa hari ini kau sahlah membentuk keluarga baru. Semoga keluarga yang bahagia, takut akan Tuhan. Jadi, doa kami dari STM Immanuel, semoga dalam membentuk keluarga baru, bisa kalian saling tukar pikiran suami istri. Itulah pesan kami dari keluarga STM. Jadi, begitu juga ke pihak mertuamu, kamu harus berimbang. Janganlah berat sebelah. Ke pihak mertuamu harus sama kau bikin sama mama sama bapak. Itu pesan dari kami. Ba, i ma ra na boi pasahat hami tu hamu.